Bonzour e byenveni pour swiv sa revi Lasanble. Sa revi i prensipalman letan i annan prozedlwa e mosyon. Zisteman, sa semenn, a de repriz, Lasanble ti met de kote deba lo bidze pour aprouv sis prozedlwa ki annan lenplikasyon enternasyonal. Tou sa sis prozedlwa i konekte avek kanmarad. Premye ti lamannman dan lalwa ekstradisyon, swivi par prozedlwa lasistans legal dan bann zafer kriminel e lamannman dan lalwa propriyeter benefisyer. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ki ti prezant bann prozedlwa. In dir ki lalwa lo ekstradisyon ki ti la avan ti napa tou bann egzizans ki spesifye par sa lorganizasyon ki Sesel i en manm ladan. E sa se Group Anti-Blansisaz Larzan pour rezyon Les e Sid Lafrik, ESAAMLG, ki baze Tanzani. Sa lorganizasyon i konsider trafik drog konman en laform terorizm, term ki servi i narko-terorizm. I osi pe ganny propoze ki en definisyon pour term aktivite finansman terorizm i ganny enkli. Sa term aktivite finansman terorizm pou adopte menm definisyon ki ganny trouve dan lalwa kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm 2020. Finalman, sa prozedlwa i propoze ki en nouvo souseksyon 4 i ganny enkli dan seksyon 17 lalwa ekstradisyon pour annan en rezis pour anrezistre e antretenir bann ka ekstradisyon ki ganny trete dan Larepiblik Sesel. Manm proporsyonnel US, Johan Loze, ti demande ki i annan leksplikasyon ki anba sa lalwa dimoun pa zis ganny deporte. Sa Bill ki nou pe siporte ozordi dan sa Lasanble, ekstradisyon, an relasyon avek travay AML/CFT, an relasyon avek problenm correspondence banking ki nou pei i kapab trouv son lekor ganny plonze ladan, as opposed to avek Nassim Onezime. Nou bezwen fer nou pep konpran byen sa. Ki devan nou Lasanble ozordi, i annan en Bill lezitim, i annan en travay lezitim ki pe ganny fer e Minister bezwen sorti kominik sa. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, ti eksplike ki ekstradisyon i diferan avek deportasyon. Akoz extradition, i annan en sistenm due process. Me, i ganny baze lo en lofans. Ou'n bezwen komet en lofans dan en lot pei ki pe rod ziz ou e ki ou, ou dan sa pei, ou isi Sesel. La kote extradition i marse. Nou pa kapab ganny zis deport en dimoun anba Extradition Act or whatever. Lo kote lamannman dan lalwa lasistans legal dan bann zafer kriminel, la ankor, Minis Hassan ti dir ki annan plizyer kriter ki pa'n satisfer ESAAMLG. E manm elekte pour Anse Aux Pins, Clifford Andre, i dir ki Sesel napa swa me pour fer sa bann lamannman. ESAAMLG in vin Sesel e in vin koz avek nou. Mwan, mon'n annan loportinite pour mwan, dan bann meeting ki zot vini, e nou met bann kestyon avek zot. E annan defwa nou demann zot si zot krwar zot pli siperyer ki nou, zot pe dir nou ki pou fer. E mwan, mon'n demann sa kestyon. Me selman apre, letan ou ganny en repons, oubyen zot montre ou ki mannyer sa i annan benefis lo pei, son rating, e nou tou nou konpran. Lamannman dan lalwa propriyeter benefisyer, Minis Hassan i dir ki parmi lezot rezon, i pe anmenn plis transparans e lesanz lenformasyon konsernan taks. E bi prensipal sete pour amelyor lankadreman beneficial ownership dan Sesel pour bann legal person e legal arrangements ki ganny kree dan nou zirisdiksyon. Seksyon 18 sa lalwa i demande ki tou bann antite e laranzman legal i an konformite ek provizyon sa lalwa apartir 31 Zanvye 2021. Sa i enkli pour mentenir en rezis pour bann beneficial owners kot zot lazans rezidan i sitiye, e osi pour transform sa bann lenformasyon dan Beneficial Ownership Database ki pou ganny mentenir par Unit Lentelizans Finansyel, FIU. Mr Speaker, dan lenplimantasyon sa lalwa, nou rekonnet ki nou bezwen adres bann lezot enkonsistans dan bann lezot lalwa, spesyalman pour met li dan konteks bann biznes domestik. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i dir sa i en lalwa ki in toultan an faver. Par lefe ki i relate avek lekel ki ultimately ki own en antite, en lakonpannyen oubyen lezot aktivite, swa biznes. Fodre i enportan ki dan nou rol konman en lenstitisyon ki osi ede pour edik nou popilasyon, nou ava konpran ki i annan diferan fason ki en konpannyen i ganny striktire, kot i ava annan sa dimoun ki li i vin direkter sa lakonpannyen, me i osi annan sa dimoun ki apre li i ganny benefis direk ek sa lakonpannyen. E se sa dimoun ki ganny benefis direk ki sa Lalwa pe fer provizyon pour li targete. Minis Hassan ti osi prezant bann lamannman dan Lalwa kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm. Sa bann lamannman i annan bi prensipal pour fer sir ki Sesel pa ganny servi konman en landrwa pour blansi larzan, pour finans aktivite terorizm, e kot bann lakonpannyen pei etranze i vin kasyet pour pa pey taks dan zot prop pei. Me sa bann lamannman i a osi ed bann lakonpannyen lokal dan sekter finansyel pour devlope. Minis Hassan ti eksplike dan Lasanble ki bann group entergouvernmantal ki sirvey blansisaz larzan e finansman terorizm, e ki osi donn sipor teknik pour met azour sa bann lalwa, i osi evalye ki mannyer zot pe ganny enplimante pour kapab donn en pei en grad ki favorab, me pa met li lo en lalis nwar. Apre, dan son konponan lenplimantasyon, efficiency, how efficient are you? E this is en landrwa kot nou tradisyonnelman fay, e i ankor annan en kantite louvraz pour fer. E mon ava eksplike. Akoz ou pas en lalwa. OK, ou pas en lalwa, me ler ou pas en lalwa, ou bezwen montre ki mannyer ou pe servi sa lalwa pour ganny results. So, ou pa kapab, let's say, pas en lalwa AML, apre, ler ou gete, ou dir, be, ler ou fer ou risk assessment, ou dir, be, i annan en gro problenm drug trafficking dan Sesel. Me selman ler ou get conviction an kour, napa personn ki pe ganny convicted for money laundering, dan drug trafficking. Savedir, ou pa pe servi ou lalwa pour achieve sa. E la, i landrwa kot mon krwar currently nou annan defayans. E pou bezwen en kantite louvraz ki ganny fer par sirtou bann law enforcement agencies pour zot kapab ganny rezilta. Akoz zour ou pou al devan ESAAMLG, pour dir ou montre ki mannyer, how good have you been in implementing the law. Ou bezwen annan statistik, ou bezwen dir, be, 2020, 2021, sa kantite ka conviction ki mon'n gannyen, sa kantite ka confiscation mon'n gannyen anba POCA. So, ou bezwen kapab montre sa, akoz it's driven by statistik, ou pa kapab al fer en largiman dan vid. E this is my biggest worry, ki nou bezwen fer sir ki bann law enforcement agencies, ansanm ek AG's Office, zot annan sa kapasite pour zot kapab delivre lo la. Akoz nou kapab annan the best lalwa, me si nou pa kapab montre rezilta, nou pou still fail ankor. Pandan deba lo sa dernyen prozedlwa, Manm Elekte Port Glaud, Egbert Aglae, ti lans lapel pour annan plis responsabilite e fransizm letan pe adres sa bann kestyon sekter finansyel la. Sa mon krwar i enportan ki sak sa bann entities i pran son responsabilite. Sa bann ki domestik ek sa lalwa osi, mon krwar ler i ariv ler pour donn zot lopinyon, ki swa zot expert or non-expert, zot bezwen donn lopinyon ki fran e zis. E si zot war politisyen pe anmenn bann keksoz ki kont, ki kapab met nou an kontraryete, nou bezwen dir, fodre pa nou kasyet, si ou dan gouvernman ouswa ou dan lopozisyon. Sa mon krwar i en pratik ki pou bezwen anmenn nou, i ava anmenn nou dan en bon direksyon, kot nou pa bezwen vin repet menm keksoz ankor. Mon pa le war 2021, 2022, nou pe vini, sey fer bann lamannman kot nou krwar ti kapab ganny fer dan en fason ki zis e lib. E pour sa, Mr Speaker, mon krwar pour dir nou lo en bon direksyon, e lekip ki pe travay lo sa bann lamannman a lavenir osi, mon swet zot all the best e pran kont pour dir nou bezwen fer lalwa pour lefitir. Mersi. E Depite Speaker Gervais Henrie ti annan plizyer kestyon pour eklersi pozisyon bann lalwa e bann lenstitisyon. Ki pozisyon e stati bann diferan kad legal, sipervizyon ou enforcement? Kot zot ete la ozordi ler nou pe koze, pour efektivman enplimant sa bann lamannman? Premye. Dezyenmman, eski nou konfortab avek sa timeline ki Sesel pe targete? Trwazyenmman, eski nou pou satisfer rekomandasyon FATF pour permet Sesel fer laplikasyon pour re-rating? E finalman, ki defi prensipal lotorite konsernen, setadir panel la, i antisipe nou pou fer fas avek e dir nou konman en Lasanble ki nou kapab ede. Sa reportaz in fini donn repons Minis lo sa kestyon lenplimantasyon. Minis Hassan ti azoute ki i annan trwa lezot lalwa lo sa size, de ki ekspekte vin devan Lasanble an Me e enn an Zilyet. E ki sa bann lamannman pe adres sa bann defayans a tan pour letan ESAAMLG i rekonsider pozisyon Sesel. En senkyenm seri lamannman ki Minis Hassan ti anmennen ti dan lalwa International Trust, letan dimoun i konfye son byen avek en lot. Sa bann lamannman pe fer ki trust pou antre pour premye fwa dan lalwa Sesel. La ankor, se group enternasyonal ki sirvey blansisaz larzan e finansman terorizm, FATF, ki pe egzize ki bann lotorite konsernen i bezwen ganny lenformasyon lo bann dimoun e propriyete ki enplike dan sa trust. Me sete dirizan zafer gouvernman Bernard Georges ki ti donn en leksplikasyon senp lo kisisa sa konsep trust. Me ler nou'n ouver nou financial services, nou'n ofer sa konman enn bann prodwi pour bann dimoun ki reste an deor Sesel, i kapab etabli en international trust isi Sesel, e i apel en international trust akoz i pa en domestic trust, akoz nou napa en trust law, e pour zot fer sa, pour zot annan en trust set up isi Sesel, e ki pou hold propriyete ki an deor Sesel. E en trust i senpleman sa, en dimoun ki apel en settlor, i set up en trust an faver en serten nonm son beneficiaries, ki pa bezwen son zeritye, me i kapab anybody at all. Ou kapab set up en trust pour proteksyon zannimo, whatever, e ou met bann beneficiaries ladan. Alor ou annan en settlor, ou annan beneficiaries, e sa bann dimoun ki manage ou trust, i apel bann trustees. E apre i annan en protekter ki li i flot en pti pe par lao pour fer sir ki tou keksoz i mars byen. Basically se sa en trust, Mr Speaker. E mon war ki Minis in dir ki nou pe al sanz nou lalwa. E si mon pa tronpe, mon krwar dan sa sanzman lalwa, nou pou entrodwir osi domestic trust. Mon krwar nou pou entrodwir dan nou lalwa pour premye fwa konsep trust. Manm elekte Rivière Anglaise, Andy Labonte, i siport sa pwen ki finalman Sesel i kapab devwal lidantite bann dimoun ki vin fer bann tel tranzaksyon isi. Idantite sa bann dimoun ki deside pour annan en trust dan Sesel, enternasyonalman e byento ki pou vin lokalman. Alor, basically, mon pou dir ki sa lalwa i vreman enportan e pour nou met nou azour avek sitiasyon enternasyonal, i enportan ki nou fer sa bann lamannman ki met Sesel okler avek bann lalwa enternasyonal. Alor, se pour sela rezon ki mon pou dir konman en nouvo manm, mon pou siport sa lalwa, akoz tou keksoz i kler in ganny dir ladan. E pour manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, i neseser fer sa lamannman, me fodre amelyor fason ki Sesel i travay avek bann lalwa enternasyonal. Konman en pei, nou devret os fason nou apros bann lalwa ki relye avek bann body enternasyonal. Akoz i pa get byen konman en pei nou pe chase deadline pour nou kapab vin azour avek bann serten keksoz ki annan lenpak enternasyonalman. Alors, mon krwar sa komite ki travay lo sa bann lalwa i bezwen annan en progranm travay ki byen laid out e anmenmtan annan bann deadline pour zot prop lekor. Letan i ti ferm deba, Minis Hassan ti repete ki pou annan en lot lalwa konpreansiv lo sa size ki pou vin devan Lasanble ver milye lannen. Nou pe fer en holistic review of the International Trust Act. Me sa ki nou pe anmennen ozordi i more of en stopgap measure pour adres en issue spesifik ki nou annan defayans dan standar FATF. E nou pou bezwen fer sa akoz nou annan en deadline avek ESAAMLG pour nou enact sa bann sanzman. So nou bezwen fer sa sanzman e parey mon ti mansyonnen, dan milye lannen nou pou anmenn the complete International Trust Act ki li i pou adres plizyer lezot issue. E dernyen seri lamannman ti dan Lalwa lo Prevansyon Terorizm, prezante par Minis ki responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka. ESAAMLG e Task Force Finansyel Enternasyonal in rekonnet ki i annan en serten nonm defayans dan Lalwa Sesel lo terorizm, parey Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti spesifye. Parmi bann defayans ki ESAAMLG ti fer resorti, se ti premyerman, PTA napa en definisyon pour teroris. Dezyenmman, se ki lofans finansman terorizm pa ase detaye pour kouver finansman en teroris lo li menm, ki enkli en teroris endividyel ou osi en lorganizasyon ki siport bann teroris. Trwazyenmman, zot in osi note ki definisyon en akt teroris pa ase detaye pour kouver serten laspe enportan sa tel aksyon. Katriyenmman, zot in fer resorti ki nou Lalwa napa en definisyon pour fon, fund. Konman en senkyenm pwen, zot in osi ganny fer resorti ki nou Lalwa aktyel pa fer li en lofans pour kriminaliz finansman bann endividyel ki mouvman ouswa vwayaze pour swiv bann kour oubyen lantrennman lo terorizm. E finalman, Mr Speaker, zot in osi port a nou latansyon, e nou agree sa, ki bann regilasyon pa kouver tou sa ki neseser an se ki konsern bann rezolisyon Konsey Sekirite Nasyon Ini, ki Sesel i osi en manm. Parmi bann pwen ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti leve, se ki sa prozedlwa i annan tou sa ki kominote enternasyonal i egzize. E i ti koz lo lenportans sa proze lamannman pour Sesel. Pour tou Seselwa la deor, mon krwar en keksoz ki mon pou dir zot, se ki nou pei in ariv en nivo, malgre bokou dimoun pou dir nou'n fer regresyon oubyen nou pa'n avanse, nou'n ariv en nivo ase sofistike nou. Nou'n ariv en nivo ase sofistike kot ozordi plizyer milyon i pase atraver nou bann labank. Plizyer milyon, e petet manmzel from, sa madanm from FCIU i kapab dir nou. Plizyer milyon i pase atraver nou bann labank ki menm nou, nou pa konnen. E ki nou depan en kantite lo nou bann lotorite pour fer sir ki sa bann milyon ler i pase dan nou bann labank, i bann larzan lezitim, i pa larzan en dimoun somewhere ki'n ganny en call ki dir li partisip dan en lotri, kot apre tou son larzan in disparet. I pa larzan en boug ki pe espere somewhere dan en pei oubyen en stasyon tren pour li al met en bonm e touy dimoun. Tousala i bann keksoz ki nou konman en pei nou form par en lankadreman mondyal pour nou ede anpese. E se pour sa rezon ki i enportan ki konman en Lasanble, lo bann size koumsa nou bezwen kapab vin ansanm, akoz nou pa pe zis protez nou pei, nou pe protez lezot pei, e nou pe osi protez Seselwa partou kot zot ete dan lemonn. Tanka dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, i ti fer referans lo serten size ki ti'n leve dan deba, ki pa ti tro long, par egzanp zarm Malo, piratri e problenm bann Irlande ki ti isi. Msye Georges ti dir aret regard deryer. E si ozordi nou bezwen pas en seri lalwa san ki nou ganny neseserman servi parey nou'n ganny servi dan lepase pour met nou lakaz an ord, annou fer parey Onorab Loze in demann nou, annou fer li zepol lo zepol, ansanm, dan en fason fran e onnet, e non pa montre ledwa kanmarad e dir nou pe vin netway sa ki zot in sali. Mr Speaker, toultan ler ou annan en financial service, ler ou annan en konponan offshore, parey mon ti dir de zour pase, ou pou annan dimoun ki pou vini e ki pou mal servi li. That's obvious. Ler ou annan en tel sistenm, dimoun pou abize. E ou bezwen lo ki viv toultan pour fer sir ki zot pa abize. SS Payet, mon war i dakor avek mwan. E sa i normal, nou tou nou konpran sa. E se pour sa rezon ki sa bann seri mezir bezwen ganny met an plas, e ki nou menm nou, konman en nasyon, nou bezwen lo ki viv toultan pour fer sir ki nou pa fer sa bann fot ki nou ti fer avek piratri, avek Malo e avek bann Irish. Tou manm ki ti prezan, eksepte enn parler, ti vot an faver tou sa bann proze de lwa.